اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана йолу дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك». Сан умматана хало хиларх со ца кхерахьара, сивак лелае аьлла омра дийр ма дара ас цаьрга, «عند كل صلاة», хӀора ламазе дӀахӀиттарна гергахь. متفق عليه. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «ويل للأعقاب من النار». Жоьжахатин цӀарца царна ма дакъазалла ю кога кӀажошна. И бохург хӀун ду аьлча, ламаз оьцу хан чохь кога кӀажонаш а, хьорка а, берриге чу а лоцуш, ког ца биллар ду лууш дерг. ТӀаккха хӀара хьадис маца аьлла ду аьлча, Делан Элча волчу заманахь, Ӏалайхи салату вассалам, цхьа стаг ламаз а эцна, маьждиг чу веара, Делан Элчанна, Ӏалайхи салату вассалам, гира, цуьнан кӀажа буй, иза хи кхача иза меттиг гира Делан Элчанна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, и стаг юхавойтира ламаз эца аьлла. ТӀаккха цо ала элира: «ويل للأعقاب من النار». Ма дакъазалла ю жоьжахатин цӀарца царна кӀажош буй, кога кӀажош буй, цига хи ца кхочуш болчарна. متفق عليه. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام». Имамал а хьалхе корта хьалатаӀош берш ца кхоьру те, «أن يحول الله رأسه رأس الحمار». АллахӀ Дала шен корта вирийн кортах тарбарна ца кхоьру те боху. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, жамаӀатехь имамаца ламаз деш волуш хьалхавелла имам вуй, оцу имамал а хьалхе хьалатаӀаш болу нах буй, хьалхе вахьтеӀаш болу нах буй, и нах ца кхоьру те боху Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шен корта вирийн кортах тарбарна. ХӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду аьлча, имамал а хьалхе хьалатаӀа везаш ца хилар гойту кхо, я имамал а хьалхе вахьтаӀа везаш ца хилар гойту. الله أعلم. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «من غدا إلى المسجد أو راح», мила валахь Ӏуьйранна а, суьйранна а маьждиге ваханчунна, «أعد الله له في الجنة نزلا». АллахӀ Дала ялсамани чохь хьешан цӀа кечдо цунна, «كلما غدا أو راح», хӀоразза а и Ӏуьйранна а, суьйранна а маьждиге мосазза воьду. متفق عليه. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш долу хьешан цӀа хӀун ду аьлча, вайна ма-хаъара, хьешан цӀе тоьллаг чохь кхача болуш, тоьллаг чохь мотт болуш, дерриге хӀума тоьллаг долуш гӀуллакх, и санна тоьлла хӀусам кечйо АллахӀ Дала ялсамани чохь, хӀора Ӏуьйранна а, хӀора суьйранна а маьждиге оьхуш болчу нахана. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ стеган кхо билгало ю. «إذا حدث كذب». Ша къамел деш хан чохь харц ду иза. «وإذا وعد أخلف». Ша чӀагӀо йича, шен чӀагӀо ларйийр яц цо, шен чӀагӀо йохур ю цо. «وإذا اؤتمن خان». Шех тешца ямарт хир ву иза. Шех цхьаъ теши, цунна ямарт хир ву иза. متفق عليه. Кху тӀехь вай дарс дерзадо. والحمد لله رب العالمين.